Kolasib-ah sangha khoi chungchangah STRY training buatsaih ani. Kolasib district hmasawnna hnathawh hrang tlawh rawn Serchhip MJA member te chuan nimin Horticulture Department Enkawl Center of Excellence Thingdawl an tlawh. Mizoram Cultural Organisation MCL sub-headquarters Kolasib-10 St. Joseph Parish Hall Kolasib-ah kumsomni pangatlin silver Jubilee lawmna vawiin an buatsaih. Clear to te chebei ule Mizoram Cultural kania CHANCHIN THAR ngai thlak chhun zomang. Kolasib-ah sangha khoi chungchangah STRY training buatsaih ani. National Center for Management of Agriculture Extension Hyderabad le State Agriculture Management and Extension Training Institute Mizoram atanga sponsored training program fund and mo mangin Krishi Vegan Kendra Kolasib chuan February ni kwa atanga ni somni pathum sang ni somni pali chung kan thalai tin hena sangha khoi dan zirtirna skill training of rural youth on fish rearing and management and buatsaih training hikevike training hall Kolasib-ah buatsaih ni in government Kolasib college zirlai mi somni pangan hena zirtirna pekania training zone hian zirlai te chu certificate hlan an ni Kolasib district fisheries development officer pisila lian pui chuan hunman puin sangha khoi chu e zone na thatak ani ziale Kolasib district phei chu sangha dil siam nan du thu sama hun rem ani thu te soya zirlai kalkhom te chuan an thil zirte atakan man tangkai nge abe sei thu soi training hikevike Kolasib senior scientist and head Dr. Michelle Silalom kimi chuan kai shwain subject matters specialist pusiral than tluang chuan zirtirna apea training a hian sangha dil siam dan te sangha khoile enkawl zui dan hrang te athu theory class zir ho ani baka ataka en chinna practical class nei ani boka en nomatan sangha dil khoina siam dan te po an zir ho bok ani. Kolasib district hmasawnna hnathawh hrang tlawh rawn Serchhip MJA member te chuan nimin tlai Horticulture Department Enkawl Center of Excellence Thingdawl an tlawh pusi zo sang liana DHO le thoktu te baka Kolasib district MJA 10 an laudong songani project officer pilal nga sangi chuan CO din mun le hnathawh tlang pui lo shilfia COE a hian ni kum chung khan an malak na hranga target an nei te an khum vek ani thule an thlai thar chu atangin ni kum chung khan cheng noi za pariat point pathum an lei chuak te soya helai mun thlai hrang an enkawl zinga strawberry an chin na mun tlo ania project officer chon strawberry chu mun ma zaw lo taka chin theile hlok ani te asoi tuna kung zakwa somnga atangin sum thanem tak an laklu to baka laklu bel na turpo an la nei nuala aching du tan achi po an ngai to sak thei thu soi bokani. Mizoram Cultural Organisation MCO sub-headquarters Kolasib-10 St. Joseph Parish Hall Kolasib-ah kumsomni pangatlin silver Jubilee lawmna vawiin an buatsaih. He huna hian Kolasib district Pvt.Ltd sangha Kolasib sub-headquarters MCO patron ni bok chuan khwale ni inamhan puya Pvt.Ltd sangha chuan mizo namzia rang le nun phung vongnung tura poldin chu ropui le hlu ati thu soin chuti ang poldin MCO sub-headquarters Kolasib in silver Jubilee an thleng chu lompui tak set ti asoya shwai tu le member ti in pek na fakin Kolasib district ti moi thin tu an ni awangin lom thu ashila an kalzel tura du sakna ahlan ngal bukani Kolasib sub-headquarters MCO patron Pvt.Ltd sangha chuan mishing te culture siam tu kan ni a chuti rural chuan culture hian mishinga min siam ani ti in kan culture hi namdam na le nam hmasawnna zel tura min chom tu ani atia khovel hmasawnna chakta ka kalrwalin mani namzia rang le nun phung culture vul lian thiama piang nam zo man ni zelang ti in culture chu nam lam emo nam thwa min bel ringota emo ni lawin ni tin khosak phung le nung changa alang chuak tur ani a khoimuna po omila kan namzia rang le nun phung kalsan lawa kan chom nun zela poimo ani ati he huna khwal zom Kolasib sub headquarters MCO founder president Dr. Silazar le chuan MCO minga ache chhona atangin nampui zokten mizo zai lam le zia rang hrang an ngai san an ngai sang ti mu thu soyen MCO malak na chumi mal moina tur ni lawin khotlang moina le ming thatna tur ani thu soya concrete in chu
concrete in chunga sudnal tak khachunga culture avon him theiti soin thangthar te chut namzia rang le nun phung za lawa fungnung zel turin acha ane Silver Jubilee lawmna huna hian MCO General Headquarters le Kolasib Sub Headquarters STRY tu te Kolasib Sub Headquarters MCO hnuaia club hrang te STRY tu hlui le pol hrang STRY tu sombik te antela Kolasib Sub Headquarters MCO President Pusila Rinkiman in lawmna thu soin UPC NEI Pastor Reverend Silalmon Buen hun serap manga STRY tu hlui chatuan rampanta te sunna hun man ni in Silver Jubilee souvenir phaucho ani baka kumsang zakwa somkwa pakwa atanga sang ni somni pali in kar chunga Sub Headquarters MCO STRY tu office bearer lawni to mi somni pakwa tin hena choi na thuziak hlanani a Sub Headquarters MCO Secretary Puar Than Tluangan report pe in MCO General Headquarters Vice President Pujon Saiku man thu soibuka chonhulama culture program man ni in club sang le mimala changten namlam le zai clear hawangai thla khawani a tlailama Silver Jubilee lawmna roi an kil hau bok ane Kolasib Sub Headquarters MCO hi kumsanga zakwa somkwa pakwa February ni sabni pathum khan Mizoram Cultural Club Union Aizawl North District ti mingpu in Kolasib DAO Pusila Zarliana ina Kolasib ko pui chunga Cultural Club pali venglai dia kon vengthar le college veng STRY tu kalkhom 10 andin ani a Aizawl North District to Kolasib District dia thak ani ta ka wangin kumsang zakwa somkwa pakwa June ni somni pathum khan Kolasib District Mizoram Cultural Association tin thak zuini a kumsang ni September ni sompanga khan Aizawl lama polding to sa Mizoram Cultural Organisation na in chunglo tin Mizoram Cultural Organisation Sub Headquarters Kolasib ti alawni ta ani tuna hian Kolasib Sub Headquarters MCO hnuai hian in ziak lot branch le club somni pathum an ommek ani February ni sompakwa sang ni somni palia velor culture te ken tor thil thon tor zinga ruihlawi heroine omthu report anon chu excise and narcotics department chuan bo zuin hetil ke hnoya mo phur tu pu anman February ni sompariat sang ni somni pali pathian ni zandariat khan anti-narcotics squad excise and narcotics department na duty sub inspector chuan Siladin sanga chinga venghne na tangin report adonga Siladin sanga hian atuk ni sompakwa February sang ni somni pali a velor akal tor thu le velor ommek te thil cha an thon tor thu thon tor aken thak sak tor chu arin hlela wanga endik thu le chu thil chu heroine alo ni reng ti asha dwalin Excise and Narcotics Duty te shatirin mantir adu thu athenani report to bozuin Excise and Narcotics Sub Inspector chuan Siladin sang in chupan ngalin heroin thon antum chu anmana NDPS Act 85 law chanin thu boy zalo ngalani he thu boy hi chuin END officer te chuan heroin thon tum tu phone number atanga social media Facebook le Instagram lama account an zong chhuak ngala poi khoi tua pu hila ro hlua kum somthum durtlang leitan ram thar ani ti sha chho ani a ama po February ni somni pakhat sang ni somni pali zan khan man ni in February ni somni patni sang ni somni pali khan kota an thon ngalani Excise and Narcotics Department chuan tun line hetianga ruihlau in thon chungchang a hen film khur angai thu le shelawa heng ruihlau kol tu ni hi dana boina na satak to theida ba ka inchin fel har satak ani awangin thil in thon in gen sak thu a mitin film khur le zwal theu turin mi puite an shatirani Vawiin Khan Raj Bhavana Puke Vanal Vena MP Rajya Sabha le Dr. Hari Babu Kammapati Mizoram Governor te su inkomin Kaladan Multimodal Transit Transport Project KMTTP Kongsial Mek Chungchang Harsan Omte Sutkan Pui Turin Angen Meeting a hian Puke Vanal Vena chuan KMTTP Sialmek Chungchang Harsan Shang contractor Chungchang te security le bridge Chungchang te soipuin and Harsan to te chu governor ani angin external ministry home ministry le Ministry of Road Transport and Highway Government of India athen turin angena Mizoram governor hian Harsan thlente thata kalodong sogin Delhi azin le masakbera theito pamhala ka tum thu soyani meeting a hian TTP chu Act is policy hnuai insumdon na kalkong poi motak ani thu soin manla insumdon na kalkong Silk Road thar thole thei a base thu tarlan ani boka Puke Vanal Vena hi ex Chief Minister Mizoram thanga OSD Trian puro sang zwala chuan a troi o mani Congress Party chuan Congress Bhavana Friday political session and manga he huna hian MPCC OB thanthar te charge in hlan na hun man ani a
executive member Thanthar te certificate hlan na hun man ani bok he hun a hian president ta na Thanthar pula thanzar chuan party in hlan na fel fight tak an nei thei awanga pathian ne na lom thu asoya in hlan na engkim fel fight ka siam to GAD te ne na lom thu asoya election department ne na lom thu asoi boka in hlan min boy pui sak tu te ne na RO le PO te fel fight ka in hlan min nei pui awangin lom thu asoi ne MPCC president chuan zoram dung le awang chim chak thlang atanga in hlan na nei tura local palai te ne na lom thu ka soya MPCC OB ni tura pulal nun moe chaw ngau le Dr. Mizoram Cultural ka te ne na min vote tu te chunga lom thu ka soya ni ati campaign lai atongkam du tho de umidang ta na shat nom lau kan ti om chuan min theihngil sak turin ka ngen cheu ni ati a pupa te chuan kan OB tling lo te po kan try tu in la ni reng dona min chan pui na kan nge na khorin in om lawang ti ka tiam cheu ani executive atling lo te in the vawiin party amalak na min tho pui zel turin ka ngen cheu ani ati a kan senior Pvt.Ltd hall CWC member le pusi chongkung aten min lawap zel hi athlamuan thla ka ti ani ati bok MLA in thana an hlotlin pui lo awanga ngeidam na adila India ramanek chep na le ti du dana anasa zela ramle nam sa khu choi ka na humhim ani theinan Mizoram puite asoma MP in thlan lo om tura Mizoram le India le INC anin in hlotlin na an chan ngei theinan tho hau adu thu soin hun thar akaya toma in eilo omlawa changrwala ke pen zel turin asom bokani Vice President Pulal Moya Chawngong po in thu soin min vote tu te chunga lom thu ka soya min vote lo tu te chunga po lom thu ka soya ni min du lo na ti na ani lawa ke ai du an nei zok ti na me ani min du lo ti na ani reng lo ti in kan president Than Pula Thanzar hi cabinet minister kum som chuang ani chungin athil ti that te tlang au pui chi ani lo mi har sa le chan hai te tan pa ni atlinga kan ram kai shwai tura mitling ani a kai za kan vengang thei top kan chuanga a havin ramro rel na sarkar po kan din nge ka be se ni ati treasurer Dr. Mizoram ka chuan som na siamin Congress party thau chuak le turin pheikhai rolin pen chuak le ang u azau khwalama kan party shwai tu te po tuna chuan kan thu le hla ringot ngai chang lawin in thu le hla headquarter hian kan ngai thla thung don ani ati tuna chuan in ngai thatonin kan unit le veng chunga party mi le sa te thu le hla po ngai thathiam mang u ati ve bok president kal chuak ta pula so ta po in Congress party a shwai tu thatak tak anei ta a na lui ni to ma ila thatlo theilo na bom hi run ngai poi mo sham ra uti in sarkar tha nei tura thatlo theilo na poi mo na soyani khati zong ka chanchin thar kan puan thei chu ni e